Dan saya membahaskan tentang status baginda Rasulullah dalam kelas yang lalu, kenapa beliau dilahirkan dalam keadaan yatim, yakni ayahnya meninggal dan ibunya pun meninggal ketika beliau masih kanak-kanak. Saya bahaskan kenapa beliau dilahirkan dalam keadaan yatim dan hikmahnya kenapa. Hari ini kita ingin memperbahas dan saya ceritakan juga tentang peristiwa syaqqus sadr, yakni dibelah dada Nabi SAW ketika usianya masih kanak-kanak dan ketika beliau berada di perkampungan Bani Sa'ad, yaitu ketika dibelah dan dipelihara oleh Siti Halimah As-Sa'diyah. Ini perkara yang saya bahaskan pada kelas yang lalu. Hari ini sedikit memperbahaskan berkenaan usia Nabi yang sudah mencecah sampai usia 12 tahun, di mana pada usia itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menemani bapa saudaranya Abu Talib di dalam perjalanannya ke Asyam untuk berniaga. Setelah usia Nabi 6 tahun ditinggal oleh ibunya, Nabi dipelihara oleh datuknya Abdul Muttalib sampai usia 8 tahun. Pada usia 8 tahun datuknya meninggal dunia dan dipelihara Nabi oleh bapa saudaranya Abu Talib sampai beliau diangkat menjadi Nabi. Abu Talib adalah yang mendidik dan memelihara kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memberikan kasih sayangnya kepada Nabi sangat luar biasa. Perhatiannya kepada Nabi adalah seakan-akan memang ayah yang sebenar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasih sayangnya, perhatiannya, dan bahkan dinampakkan kasih sayang itu oleh Abu Talib terhadap Nabi kadang-kadang lebih daripada anak-anaknya yang lain, disebabkan oleh kerana sikap Nabi yang sentiasa mengambil berat tentang Abu Talib, di dalam membantu, di dalam menggembirakan Abu Talib, sehingga melihat satu kepribadian yang unik kepada Nabi SAW, dan ini menarik perhatian Abu Talib kepada baginda Rasulullah SAW. Pada usia 12 tahun, kata Syekh Muhammad Said Ramadan Buti rahmatullah alaih, baginda Rasulullah bermusafir bersama bapa saudaranya Abu Talib ke negeri Asyam untuk berniaga. Orang-orang Arab ketika itu mata pencaharian utama mereka adalah berniaga, dan perniagaan itu adalah merupakan satu sistem merupakan sumber ekonomi utama kepada orang-orang Arab ketika itu. Adapun di dalam bidang pertanian, sukar untuk nak mendapatkan pertanian di tanah yang cukup gersang ketika itu, kecuali tanaman korma yang mudah untuk ditanam di kawasan tersebut. Jadi sumber atau mata pencaharian orang-orang Arab pada ketika itu adalah lebih kepada perniagaan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan tentang perniagaan orang-orang Arab ke negeri Asyam, mengikut musim yang sesuai. Ila fi Quraisy ila fihim rahlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Terkadang pergi ke Yaman untuk berniaga, terkadang pergi ke Asyam untuk berniaga, karena itu adalah sumber mata pencaharian mereka orang-orang Arab di Mekah pada ketika itu. Mengikut musim-musim tertentu, maka sesuai untuk pergi ke kawasan Asyam bila mana musimnya adalah musim as-saif, musim panas, ataupun musim sejuk, ikut dia punya season. Maka ketika baginda Rasulullah berusia 12 tahun dibawa oleh bapa saudaranya Abu Talib untuk berniaga. Awalnya Abu Talib enggan untuk membawa Nabi, akan tetapi karena Nabi
memaksa dan ingin bersama dengan Abu Talib, maka diizinkan oleh Abu Talib untuk baginda Rasulullah menemani bapa saudaranya. Di sini diambil satu hikmah oleh penulis di sini tentang kecenderungan Nabi SAW untuk ikut bersama dengan Abu Talib pada usia 12 tahun tadi. Satu dzauq, yakni satu perasaan memahami keadaan Abu Talib yang secara finansial, kedudukan Abu Talib adalah seorang yang susah. Pada masa yang sama Abu Talib mempunyai anak ramai, dan anak-anak Abu Talib kebanyakan daripada mereka lebih muda daripada Nabi SAW, yakni masih kanak-kanak. Perasaan Nabi pada usia 12 tahun melihat kepada bapa saudaranya Abu Talib dari segi keuangan atau ekonominya yang tergolong daripada golongan miskin dan mempunyai tanggung jawab yang banyak, maka timbul perasaan ingin membantu kepada Abu Talib di dalam berniaga. Maka Nabi menawarkan diri untuk ikut bersama dengan Abu Talib semata-mata untuk membantu, supaya beban yang dipikul oleh Abu Talib dirasai juga oleh Nabi, untuk baginda Rasulullah dapat memberikan saham bantuan kepada bapa saudaranya di dalam memberikan tanggung jawab nafkah kepada ahli keluarga. Perasaan seperti ini adalah penting kepada seseorang untuk menimbang keadaan orang lain bila mana susah, untuk kita cenderung menghulurkan tangan membantu walaupun orang itu tidak meminta bantuan kepada kita. Al-fahim yakfi bil isyarah, kata pepatah orang Arab mengatakan demikian. Orang yang paham cukup dengan isyarat sahaja, tak perlu disuruh, dia dah tahu. Keadaan Abu Talib yang susah difahami oleh Nabi, maka Nabi pun menawarkan untuk ikut bersamanya supaya dapat membantu kepada Abu Talib di dalam berniaga. Maka ini adalah hikmah yang diambil oleh penulis, bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut bersama dengan Abu Talib di dalam berniaga. Tujuannya adalah untuk membantu Abu Talib. Walamma nazala ar-rakbu Busra, ketika kafilah ini singgah di satu daerah namanya Busra di kawasan negeri Asyam. Busra, kawasan negeri Asyam. Busra ini adalah daerah yang pernah disaksikan oleh ibu Nabi ketika ibu Nabi melahirkan Nabi pada malam itu, pada malam 12 Rabiul Awal. Kata baginda Rasulullah SAW menceritakan tentang peristiwa kelahirannya. Katanya, ana da'watu Abi Ibrahim. Saya ini adalah hasil dikabulkannya doa Nabi Ibrahim. Wa bisyaratu akhi Isa. Dan aku ini adalah kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa kepada kaumnya. Merujuk kepada dua ayat di dalam Al-Quran yang terkait dengan Nabi Ibrahim dan terkait dengan Nabi Isa. Adapun ayat yang terkait dengan Nabi Ibrahim, doa Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Baqarah ketika Nabi Ibrahim sempurna membangun Ka'bah, katanya, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Wahai Tuhan kami, utuskan di tengah-tengah mereka, yakni orang Mekah, rasulan, rasul, minhum, daripada golongan mereka, membacakan ayat-ayatmu, mengajarkan kitab dan hikmah, dan mensucikan hati dan jiwa mereka. Ini doa Nabi Ibrahim ketika selesai membangun Ka'bah. Apa yang diminta oleh Nabi Ibrahim? Minta diutus Rasul daripada Mekah, daripada golongan orang yang duduk di
Mekah. Nabi lahir di mana? Di Mekah. Maka Nabi mengatakan, saya ini hasil doa Nabi Ibrahim, yaitu pada ayat yang saya sebutkan tadi. Wa bisyaratu akhi Isa, saya ini adalah berita gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa. Dalam surat As-Saff Allah berfirman menceritakan tentang perkataan Nabi Isa. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurati wa mubasyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wahai Bani Israel, katanya, saya ini adalah Rasul kepada kamu, membenarkan ajaran yang sebelum saya, yaitu Taurat. Dan saya memberikan berita gembira kepada kamu akan datangnya seorang Rasul namanya Ahmad. Maka berita gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa kepada kaumnya tentang datangnya Rasul dan namanya Ahmad, yang dimaksudkan adalah Nabi Muhammad SAW, di mana Nabi menceritakan kalau nama beliau itu selain daripada Muhammad, namanya juga adalah Ahmad. Nabi menceritakan dengan begitu gembira dan bangga, mengatakan, saya ini hasil doa Nabi Ibrahim, saya juga hasil berita gembira Nabi Isa. Bermakna nabi-nabi yang dahulu itu sudah mengharapkan munculnya Nabi akhir zaman, yaitu Nabi Muhammad SAW. Kemudian kata baginda Rasulullah, wa inna ummi, sesungguhnya ibu saya, kata beliau, ketika melahirkan saya, melihat cahaya yang menerangi istana Busra di negeri Asyam. yakni menerangi istana Busra. Istana itu milik pemimpin Kristen yang ada di Busra dan di kawasan Asyam. Busra itu satu daerah di kawasan negeri Asyam. Asyam sekarang ini adalah termasuk Syria, Jordan, Palestina, itu kawasan Asyam. Sementara Nabi dilahirkan di kota Mekah. Cahaya itu dinampak oleh ibu Nabi saat melahirkan Nabi. Istana daripada Busra, kawasan itu di negeri Asyam. Macam mana boleh nampak itu? Dan ini adalah satu keajaiban yang ditunjukkan oleh Allah kepada ibu Nabi, kalau bayi yang dilahirkan oleh ibu itu adalah yang luar biasa dan akan menjadi seorang yang besar. Isyarat yang diberikan oleh Allah kepada ibu Nabi, kalau bayi yang dilahirkan itu agamanya akan sampai ke Busra di negeri Asyam, dan Busra ketika itu atau Syam ketika itu adalah salah satu daripada dua negara superpower yang mempunyai kekuatan yang luar biasa daripada segala aspeknya, politik, ekonomi, budaya, masyarakat, dan yakni termasuk negara yang maju. Dan negara yang kedua adalah Persia ketika itu, yang bersaing antara satu dengan yang lain untuk tunjuk kekuatan antara kuasa timur dan juga barat. Demikian yang terjadi, dua negara adik kuasa yang ketika itu yang diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran tentang peperangan yang terjadi daripada dua negara besar ini. Bahkan ada satu surat di dalam Al-Quran dinamakan surat apa? Ar-Rum. Ada surat dalam Al-Quran namanya surat Ar-Rum. Itu merujuk kepada negara Romawi. Alif Lam Mim Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahul mu'minuna binasrillah. Alif Lam Mim. Rum akan kalah. Rum dikalahkan. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Tapi setelah kalahnya sekarang, nanti dia akan menang. Bila? Fi bid'i sinin.
dalam beberapa tahun yang akan datang nanti. Bidh' itu kalau dalam bahasa Arab kurang daripada 10 tahun. Waktu itu kejadian peperangan antara Persia dan Romawi. Saat itu Romawi kalah. Turun ayat memberitahukan Rum kalah. Tapi setelah ini dia akan menang. Dalam beberapa tahun akan terjadi peperangan dan dia akan menang. Lillahil amru min qablu wa min ba'du. Berada pada genggaman Allah segala perkara yang ada di atas muka bumi ini. Perang bukan perang, semua perkara yang ada di atas muka bumi ini berada dalam genggaman Allah. Dedaunan jatuh di tengah-tengah hutan dalam genggaman Allah. Tak ada perkara yang terlepas daripada pengetahuan dan juga kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzin. Di hari nanti peperangan yang akan datang, di mana Romawi akan menang, yafrahul mu'minun. Orang beriman akan gembira. Binasrillah, dengan pertolongan Allah kepada siapa? Kepada Romawi. Romawi waktu itu sudah beriman, kata beriman. Mereka termasuk daripada ahlul kitab yang tidak beriman. Dan kejadian peperangan antara Romawi dengan Persia di zaman Nabi SAW berlaku peperangan di mana Romawi kalah oleh Persia, yang kemudian Romawi menang. Pada saat Romawi menang, yafrahul mu'minuna binasrillah. Orang beriman gembira. Orang beriman gembira. Apa sebab orang beriman gembira? Disebabkan oleh karena pertolongan Allah diberikan kepada golongan Romawi yang ketika itu mereka adalah beragama dengan agama yang menghampiri kepada orang-orang yang beriman, masih beriman kepada Allah, sementara orang Persia menyembah kepada api. Ini lebih dekat hubungannya dengan al-Islam. Falhasil, Busra ini adalah satu daerah di Asyam yang kata baginda Rasulullah, ibu aku ketika melahirkan aku nampak cahaya daripada rumah Nabi menerangi istana Busra di negeri Asyam. Dan ini satu keajaiban yang ditunjukkan oleh Allah kepada ibu Nabi SAW. Apa hikmah di sebalik ditunjukkan oleh Allah kepada ibu Nabi tentang istana? Saya katakan tadi, simbol kalau agama Nabi ini akan sampai ke negeri, bukan hadits istana. Kenapa bukan negerinya, tapi spesifik istana? Disebabkan oleh karena kontrol kepada sebuah negara atau suatu daerah adalah kontrolnya berada di istana. Kalau yang diterangi itu istana dan jatuh ke tangan Nabi, artinya Islam sampai kepada istana, bermakna semua negeri pun akan menjadi golongan al-Islam. Simbol kenapa secara spesifik yang ditunjukkan oleh Allah istana Busra di negeri Asyam. Marru hunaka ala rahib. Ketika lalu di Busra, satu daerah di situ, lalu di sebuah tempat rumahnya seorang padri bernama Buhaira. Wa kana aliman bil Injil. Buhaira ini adalah pakar dalam bidang Injil dan tahu hal ehwal tentang agama Kristen. Buhaira tadi menyaksikan perjalanan kafilah tadi, dan dia pun juga tahu tentang berita Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi penutup kepada para anbiya. Faja'ala yata'ammaluhu, yakni kafilah itu dijemput oleh Buhaira ke rumahnya. Abu Sufyan pun merasa hairan, Abu Talib merasa hairan, kerap pergi datang ke Asyam tapi tak pernah dijemput. Tapi kali ini dijemput oleh Buhaira, padri yang bernama Buhaira yang menjemput kepada Abu Talib dan seluruh kafilah yang bersama dengannya. Lalu setelah sampai ke rumah Buhaira, diperhatikan Nabi SAW, katanya faja'ala yata'ammaluhu wa yukallimuhu. Buhaira memerhatikan tubuh Nabi SAW, diperhatikan dari atas sampai ke bawah.
Thumma iltafata ila Abu Talib. Lalu Buhairah menoleh kepada Abu Talib dan bertanya, "Ma hadzal ghulam minka?" Apakah kedudukan budak ini kepada engkau? Buhairah bertanya kepada Abu Talib setelah memberikan pandangan teliti, pandangan dalam bentuk memerhati daripada hujung rambut sampai ke bawah, diperhatikan oleh Buhairah. Kata Abu Talib mengatakan, "Ibni, ini anak saya." Syekh mengatakan di sini, Abu Talib memanggil kepada Nabi selalu memanggil wahai anakku, walaupun anak saudara, disebabkan oleh karena kasih sayang yang diberikan oleh Abu Talib kepada Nabi, seakan-akan Nabi itu seperti anaknya sendiri, sehingga dipanggil anak oleh Abu Talib. Maka Buhairah mengatakan, "Ma huwa bi ibnika ma yanbaghi an yakuna abu hadzal ghulam hayyan." Ini budak bukan anak kamu, tak sepatutnya budak ini orang tuanya masih hidup. Dia tak tanya kepada Nabi, itu pun first time jumpa dengan Abu Talib. Tapi penelitian yang dilihat oleh Buhairah dari hasil kajian kitab-kitab Injil memberitahukan tentang Nabi akhir zaman, bukan hanya diceritakan tentang risalahnya saja, tapi tubuh badannya itu sendiri pun diceritakan dalam kitab Injil, sehingga Buhairah ketika tengok Nabi, sesuai sifat yang dipelajari oleh Buhairah dalam kitab Injil, semuanya ada kepada physical Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam kitab itu diberitahukan kalau Nabi yang sifat bentuk tubuh badannya begini-begini, tanda-tandanya begini-begini, adalah lahir dalam keadaan yatim. Maka ketika Buhairah nampak kepada fisikal Nabi sesuai dengan apa yang ada dalam kitab Injil daripada sifat-sifatnya, dan diberitahukan kalau yang bersifat begitu adalah anak yatim, maka ketika Abu Talib mengatakan ini anakku, maka Buhairah ar-Rahib mengatakan ini anak tak punya ayah. Dan ini hasil daripada istintaj, hasil kajian ijtihad Buhairah yang mengkaji firman-firman dan juga riwayat-riwayat yang sampai kepada beliau daripada pendahulunya, sehingga bila mana berhadapan dengan, subhanallah, Buhairah dengan yakin mengatakan kepada Abu Talib, ini bukan anak kamu, walaupun tak kenal kepada Abu Talib. Apa yang memberanikan Buhairah untuk menolak pengakuan Abu Talib untuk mengatakan dia anaknya? Dia tak kenal pun. Yang meyakinkan kepada Buhairah untuk menolak pengakuan Abu Talib, walaupun Buhairah tak pernah kenal pun dengan Abu Talib, adalah hasil kajian daripada riwayat-riwayat yang kembali kepada kitab Injil dan riwayat-riwayat Bani Israel daripada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad, memberitahukan kalau Nabi SAW adalah nabi yang dilahirkan dalam keadaan yatim. Barulah Abu Talib ketika dijawab begitu oleh Buhairah, maka Abu Talib mengatakan, benar, itu adalah anak saudara saya, yakni anak saudara Abu Talib.